Абон Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт сарӕзтой барадон диктант. Арӕзт ӕрцыди ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Тесты фарстытӕн дзуӕппытӕ радтой, кӕй фӕндыди, уыдон. Баст уыдысты финансыты, ӕдасдзинады, социалон царды ӕмӕ ӕнӕниздзинады фарстатимӕ. Дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой студенттӕ, фӕлӕ дзы фидӕны архайдзысты амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм сӕ бартӕ кӕй нӕ зонынц ӕмӕ сӕ юристты ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уый тыххӕй алы уӕрӕсейаг дӕр афӕдз бахардз кӕны 100 000 сомы. Диктантты фӕрцы Уӕрӕсейы раиртасӕн уыдзӕн нӕ бӕстӕйы регионты адӕм сӕ бартӕ ӕмӕ сӕ закъӕттӕ хуыздӕр кӕм зонынц, уый. Абон нӕ фӕсивӕд ӕмӕ нӕ Ирыстоны цӕрджытӕ фыццаг хатт фыссынц ӕппӕт Уӕрӕсейы барадон диктант. Ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у, хъуамӕ алчидӕр йӕ бартӕ зона, цы йӕм хауы, цы у йӕ бон скӕнын. Ӕмӕ абон цы фарстатӕй, уыдон сты нӕ цардӕй. Мӕнӕ царды мидӕг нӕ цы бахъӕуы дуканийы, ӕндӕр цыдӕр ӕхсӕнады, цы нӕ бахъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ бартӕ зонӕм ӕмӕ закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕнӕм. Тынг зын не сты, фӕсивӕдӕн дӕр йӕ бон ныффыссын, хистӕр адӕмӕн дӕр, ӕмӕ абон алчидӕр цы зоны, уыдон сбӕлвырд кӕндзӕни ӕмӕ йын уый фӕстӕ дзуапп ратдзысты, цал фарста йын радта раст дзуапп ӕмӕ куыд зоны йӕ бартӕ уыцы хъуыддагыл.